Ararundy Marangatu, Miércoles Santo, ohai David Galeano Olivera. Ararundy Marangatu ha'éva Miércoles Santo, iko'ẽmívo upe ára oĩma kuimba'e ohóva jepe'avápe ha ogapýpe oñepyrũ tembi'ueta apomi, upéicha avei oĩma tatakuápe ojatapýva, kuña ha kuimba'e imitã térã kakuaáva, ombojehe'a kyre'ỹ, avati ha aramirõ, ryguasu rupi'a ha kamby, ñandy, kesu ha ani, ha ojapóma chipa, ijapu'áva, lopi térã jakare, avatígui aramirõ ha ojehe'áva, avei kandói ha mbokaja, oñemboguapýva upéi pakova roguemimi ári ha oñemoingéma tatakuápe. Heseve oike avei sópa ha chipa guasu, vaka ha kure ro'o ha avei ryguasumi. Péicha oñondive ha vy'ápe oiko tembi'u apo. Sapy'ami rire osẽma katu tatakuágui chipa hyakuã asy ha'etereíva, opavavénte oñemboja ha oiporavo peteĩ ha ojopýma chupe kojói aku porãre.